Amerikár mazé uddúa Rohingya koum hodin fulic ói giyói hoódde óile añáráttu bicí proud goríbar hotá, nóbuzó? Hás goríyoré fottí ekzone só, eçe onorá Rohingya báiyain fulic óiye de ítarallói hotá hoódde, iíno dekíba, ítara zubanor mazé hotá hoór ódde. Hás gorí añáráttu bicí kúci óde hotá. Kiyá Rohingya báiyain ókkol fulic hámor mazé, aró ze ekkán niki Amerika bóli hoór, Amerikár mazé fulic hámot goillé hoódde óile. Toi sármettú ki mosibot aiyé náki bála ó, yían Alla baade kiyé nozané. Kiyán hoilé, eilla ekkán ekkán zodi ki ham ódde óile mani honókkán ói aiyé. Toi onorá komentor mazé zanai diyaibá deriya, añára de agottú proud gorí, kúci gorí, fisóttu ferecani buk goillé fisóttu gorí deriya. Báiye hotá hoói aiyér. Só fúni só ya. Police graduation ken lage tottú? Ken lage de? Gom, gom lage ba? Gom lage. Bicí gom lage. Añára bicí proud gorí Rohingyar fua fulicor departmentor mazé join óiye de yíanolla. Toi ekbar Facebook like giyé diba. Bicí kúci lage tuáñrare, buijjó né, dekí.